Ya anhte hkying ten du sai hte maren, Karai Kasang a man de si hkyang wa saga. Shawng nnan ni Chyum laika langai mi hti na ai. 11 daw 111 nang na Shakawn Kungdawn, kaji 10 re. Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni gaw, hpaji byeng-ya a npawt rai nga ai. Dai hpe hkan nang ai ni nlang hte gaw, myit su ai lam kaja chye lu nga ai. Shi hpe shakawn kungdawn ai lam htani htana nga nga mu ai. Hkawn nawku daw jau sa wa ga, anhte nawku daw jau ai Karai Kasang gaw, shakawn ging ai, shakawn ging ai Karai Kasang rai nga ai. Shi hpe shakawn ai ni masin hte shara da, galoi myu shangun nga ai Karai Kasang rai nga ai. Anhte yawng, nanhte gaw nye a amyu, ngai gaw nanhte a Karai Kasang rai nga ai. Yehowa hpe kabu gara ai myit hte daw jau nga mu, nga mu hte, Karai Kasang hpang de kabu gara hte kam naw let, let daw jau sa wa ga. Anhte matu na, anhte a shadi shagu na asak hkrung hkawm sa ai lam hta, Chyum pra wenyi lam woi dun ai lam matu, anhte yawng myit masin hkungga mahkra hte matu hpe tut na, nawku daw jau sa shang wa ga, Chyum pra wenyi lam woi ya rit. Jawng shiga, program a kata, program kata gaw, shiga gaw kap ai. Anhte yawng jawng shiga. Npawt Hpang laika, daw kaba 8, 16 kaw na 13. Ya nhtoi 40 ya lai jang, Noa gaw shi jaw ai sanghpaw ni a npawt chyinghka hpaw wu ai rai nna, uhka hpe dat dat wu ai. Dai uhka gaw, ga ntsa e hpa hte mat ai nhtoi hkra, ga ntsa e hpa tang wa ai, n tang wa ai, chye lu hkra, hkrung du hpe mung dat dat wu ai. shang sha chyu shan hkru nna, anhte asak hkrung ai mungga hpe shalai la na ten re, shalai ya na ten re, anhte yawng ngwipyaw nga mu ga law. Dai ni gaw, ngai laning ni wa nga ai program hta na, nye a aten gaw dai ni gaw hpang jahtum rai sai. Rai yang gaw, tsun na gaw manam ga tsun mayu, rai yang gaw, bai n mai. Rai timung e, dai gaw tsun ra hku rai nga. Dai na, dai na mungga gaw, galoi ngut na kun gaw n chye sa. Ndai, grai yup mayu wa ni mung yup la na la ai hte hkan ting ram ai ngu le. Na la ai hte hkan ting ram ai. Doctor Hkalum gaw, shi nta nga taw nga re dan hta e, salang langai mi sa wa ai. Sara, ngai chyum laika buk ra law. Moi gaw chyum laika buk rai taw de ne gaw, chyum laika buk ra law, sara nang kaga n nga shi. Hpa ngai kaga n lu sai le, ndai langai mi gaw dingsa ai gaw nga ai le. Dai gaw makawp ma n nga sai, shawng de na mung n kap sai, hpang de na mung yawng n hkum sai, ndai law ma hte, ndai hte, ndai gaw nga ai le. Chye, yawng n hkum ai wa, ngu jang, Doctor Hkalum hpa baw tsun jang, nga mai hte hkan ting ram ai law. Nga mai hte hkan ting ram ai law. Dai ni ngai la sai, jawm n-gun la na matu tsun yu ai ga gaw, n-gun jaw mayu ga gaw, Sandun lap katsing di magrang da wu ai. Sandun lap katsing di magrang da wu ai, ngu ai. Ndai gaw e, hpungtau tu awng hpe ngai, ndai program gaw e kayat na matu reference jaw dat ai gaw e, ngai dai mi shut mat ai. Hpungtau tu awng gaw hkrai kangka ai, ngai a n kangka ai, a mat ai. Dai gaw, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 10 kaji 17 ni hta 16 hte re hte ngai mahtang 17 ngu na, dai hku pra, laika mahtang de matut mat nna, chyum laika hpe mahtang bai mara shangun ai zawn bai nga i. Dai hku na, ngai mung lami, dai hku yu kau ai hku ang sai hku re ai, 16 re. Anhte nye hta hti mat wa ai chyum laika gaw, Noa prat hta e sha-u ing ai lam rai nga ai. Anhte ndai kaw e chye sai na sai hte maren, nhtoi 40 ya, 40 na tup marang htu na mungkan ting sha-u ing mat wa ai. Sha-u ing ai ngu gaw hka hpring wa hpe tsun ai. Hka hpring wa ai. Mungkan ting marang chyu chyu htu na hka tup, yawng dim, nta yawng dim, bum yawng dim, yawng dim ai. Gara kaw kabyi na shara n nga sai. Dai hpe e, sha-u ing ai ngu ai. Dai shaloi e, dai Noa gaw nhtoi 40 ya na ten hta e, shi a ya dai gaw, Jinghpaw ga, chyum laika mi anhte hti shaloi, hkuwawt ngu langai mi nga, hkuwawt ngu gaw hpa baw rai ta? Myen hku nga yang, budinbaw hpe tsun ai re. Jinghpaw ga hkuwawt ngu ai. Dai chyinghka, budinbaw chyinghka hkuwawt kaw na shi hpaw dat yu ai. Ga, marang kaw n htu sa law, hka wa gara hku naw rai nga ai kun? Anhte na zawn zawn, ya na prat na zawn zawn, pat hku yu na mung moi prat gaw, pat n bai n nga, sin chyip hte n rai ai. Dan dan e sin ai gaw rawng jin wa ai n rai, sha mung dai sha gaw, jawm mahti sha na nga. Rai jang gaw, Noa gaw hka hkyet na kaning rai sai, anhte makau mayang gaw gara hku rai taw sai kun ngu hpe shi chye ra ai. Chye yang e shi jaw dan na bungli galaw na re ai. Re ai majaw gaw, Noa gaw grai kam nna, ning shaga taw nga ai i, nhka gaw la shaga gaw, wa, ang ai ga hkrai hkrai nga i, Rai taw nga ai hpe she, nta wa she, tsawmra mi kam mai na ang ai ngu nna, Noa gaw uhka hpe e la na she e, gai, mungkan ga kaning re wa rai kun ngu nna, dat dat ai, dai hku wat hku na, pyan shalun kau dat ai. Kai, gade na hkra la yu tim, uhka gaw bai n wa. Uhka gaw zing she tsam, hpa shiga mung n shana da. Kaning rai ra ai, gara hku re mung, bai mung n htang wa sa, uhka gaw, dai hku. Rai gaw, Chyum laika hpe hti yu ai shaloi gaw, uhka ndai gaw, ya myit de hti ai. Dinghta ga hta hka tang hkyet ai du hkra, pyen taw nga ai da. Sanit ya na ai hpang she, Noa gaw hkrudu hpe bai dat ai da. Sanit ya tup uhka ndai lu pyen ai i? Ya langai mi. Lahkawng hta gaw, lama na pyen shi gade sha ba na kun, gade sha tsu na kun, n-gun nga ma nga, singkaw nga ma nga, pyi she, ndai n mai ahprup hkra rai taw nga na, rai sai. Sanit ya na hpang e, Noa gaw hkrudu hpe bai dat dat ai. Hkrudu hpe bai dat dat re yang gaw, hkrudu dai gaw, bai n htang, bai n htang wa ai. Bai n htang wa na shi, yang e, bai n htang wa jang gaw, aw, hka n hkyet ai. Noa gaw shi hpe pawn la ai, bai hkring ai. Yang de nna hkru hpe bai kalang mat dat dat ai. Re shaloi gaw, hkrudu gaw, hpa baw re ta, anhte hti ai, dai ni na ga gaw, tsan nun lap makrum hpe n-gup hta di makrang nna, mungkan gaw hka hkyet sai, hpun ni mung mu sai, ngu ai lachyum hpe atsawm sha shapraw ai hku na, hkrudu gaw tsan nun lap makrum hpe kawa di nna, sanghpaw di de bai byin shang wa ai. Rai jang gaw, Noa chye sai. Aw, mungkan ga gaw simsa wa sai, hka hkyet sai, ngu nna shi chye la ai. Kai, dai ni anhte ndai hpe e anhte n-gun la ga, ngu nna ga saw mayu ai. Uhka a lam hpe anhte yu yu shaloi gaw, uhka ngu ai u ndai gaw, mana maka myit ja ai rai le. Uhka ngu ai gaw, gasat ju gasat na nga wa rai ta wa gaw. Uhka ngu ai gaw, kashun sha ai, mahpawt ngai, nta kaw na, gunga gume, kawng de lam hkawm pru wa yang, uhka langai mi gaw, dai maza sumpu kaw na plastic hpe kawa je na she ayai taw nga, lam ting, yawng maza ayai. Uhka gaw dan re ai, atsawm agawm galaw hta hpe pyi shup hkra galaw ai wa, uhka. Dai majaw jang, tinang hta kaji ai ni hpe hkan shachyut achye, hkan shachyut kawa htawng, shachyut kau di nna, shi hkrai sha, shi a matu hkrai myit re gaw uhka re ai. Dai majaw jang, shada gasat, achye hkat, uhka lai lai ngaw dai re. Hkum mung bai chyang, hkum chyang ting nsen sha pyi pyaw u ngu yang, nsen mung mala la bai nga re gaw, uhka ngu ai gaw, gara mung e, lachyum pru nang Noa tsaw mari hte na manu shadan na dat dat yu ting, bai mu wa, rai nna, tinang hkrai tinang a tingkyeng hku na wam bra mat wa ai hpe e, uhka hpe dai hku mu ai. Rai yang gaw, hkrudu lam hpe anhte bai yu shaloi gaw, hkrudu gaw, Chyum laika ga shaka dingsa kaw mung, hpa baw galaw da mu yang e, Karai Kasang hte matut mahkai ai makam lam hta hkrudu gaw grai ahkyak nga ai. Karai Kasang hte mahku mara hkungga nawng ai lam hta hkrudu hku hpe lang ai. Dai majaw jang gaw, Chyum laika hta ngai hka da ai. Mahte 3:16 hta e, Yesu Hkristu hkalup hkan ngut nna, byawn rai hka kaw na pru wa shaloi, chyoi pra ai wenyi gaw hkrudu zawn Yesu kaw e wa du ai, hku du. Dai majaw jang, myit sha tsun ai, Mahte laika daw kaba 10 kaji 16 hta hpa baw tsun ai jang, Yesu Hkristu tsun ai ga hkawm langai mi nga ai, hpa baw tsun ai ta nga yang e, nanhte mungkan ga hta asak hkrung na matu, lapu zawn dai rau na, hkrudu zawn sumnung shingdi nga mu, ngu na, Yesu Hkristu a shinggyim masha ni asak hkrung na matu yu la na mung, hkrudu hpe atek nga ai. Dai majaw gaw, hkrudu a sa wa hpe bai yu ga. Dai ni gaw, hkrudu a sa wa hpe bai yu ga. Hkrudu a tsit, anhte gaw nam masha re ai majaw gaw, moi nbung sarat lang tang, Doctor Dau Hkawng Mang nbung sarat shi mung grai ting ai, shi mung grai gap yu na re, ngai mung grai gap yu ai. Hkrudu ni ngu gaw, shi tsit kaning rai ta? Grai hkrit ai ni. Hkrudu na tsit gaw, hpun makung kachyi mi hte sha, chyalin chyara sha ni na sha galaw ta, shi nta rai sai dai. Hkrit hkrit hkam hkam shi n galaw ai. Di di na, kanoi noi npu kaw na pyi di mu ai. Di pyi kanoi hkrat wa na daram, hpun makung jahkraw ni hpe daw la na, akrit akrak di na sha, matsan mayat kachyi sha de, hkrudu na tsit gaw, shi hkum pyi kaba ai. Kachyi sha, udi sha di bang na, dai di hpe hpun la na ram sha shi galaw ai. Ning rai nna e, hkrit hkrit hkam hkam hpe n myit ai hkrudu re ai. Lahkawng hta gaw, hkrudu gaw, galoi mung kaga up hpe hpyen n galaw ai. Galoi n galaw ai hkrudu gaw, hkrudu hte kaga up achye hkat nga ai ngu htung n nga ai. Oi, u hka kaw na mu mamu hpe htim, ngoi she ngoi, ak she ak, shachyut she shachyut re ai hkrudu gaw dai hku n galaw ai. Bai nna, hkrudu gaw majoi mi ma n ngoi ai, majoi mi ma shi n goi ai, grai simsa ai aten, i, ning re ai aten hpe e, hkrudu gaw ngoi ai. Hkrudu ngoi ai nga jang gaw, du hkra zaw pyi naw gaw, grai simsa nga ai ngu hpe pyi chye na lu ai, hkrudu gaw. Bai, lahkawng hta gaw, hkrudu gaw hpa baw rai ta ngu hte e, dai ni anhte a Christian marriage hte maren sha re. Hkrudu gaw langai sha galoi mung n nga. Hkrudu gaw galoi mung ayi shi ala rau sha nga. Hpun makung kaw na dung ai yu yu, ayi hte ala rau sha nga. Rau sha, rau sha hkawm, rau sha nga, ndai hku rai da i, hkrudu a asak hkrung lam gaw ning re ai hpe e mu ai hku re ai. Dai lam majaw gaw, hkrudu gaw, shi hpe e ta hte sa rim di pyi naw gaw, masha lata kaw n achye ai shi. Masha lata kaw achye hkra, masha hpe machyi hkra galaw na, shi hta n nga. Dai majaw grai sumnung ai, shingdi ai, hkrudu gaw dai re. Dai re majaw gaw, ya, Noa mung, hkrudu hpe dat dat wa shadat ai she e, hkrudu gaw, shinggan hte tengman ai mabyin hpe, nang sanghpaw kaw asin amun re nga nga ai ni hpe, nhtang wa na wa matut mahkai ai. Tengman ai lam wa chye shangun ai. Sakse hte tsanlun lap hte la wa ai. Tsanlun lap hte la wa. Dai majaw, Noa gaw dai hpe chye la ai hku ang ai. Dai majaw gaw, hkrudu gaw tinggyeng myit n rawng ai. Tinang a matu sha mung n myit ai. U hka kaw bai n wa gaw, manang hpe hpa matsun da, si yang si, n wa sai, gai. Ndai gaw grai yak ai myit masa rai nga ai. Dai ni ngai hpa baw hpe tsun yu ai ta ngu yang e, dai ni mung anhte a mungdan hta, anhte Wunpawng mungdan hta sha-u ing ai ten re. Hpa baw sha-u ing nga a ta? Hpyen yen sha-u ing nga ai law. Anhte Wunpawng mungdan hta hpyen yen sha-u ing nga ai. Sa mungga na mare kaba ba ni hta hpyen yen hkrai tup. Myitkyina ga de nawku hpung ni yawng kaw hpyen yen hkrai tup. Myitkyina kaw na nawku hpung ni hta hpyen yen n nga ai nawku hpung gaw, Guys nawku hpung. Anhte dingsa mung gas hpe e bawng ban na gas kaw anhte hpyen yen n tawn ai. Hpa majaw rai ta ngu yang e, gas kaw gaw anhte ja gumhpraw n-gun, bai jang anhte sharin hpawng ni dai kaw KBC hte ni re majaw gaw, KBC kaw e shara n sha jang gas kaw na nawku jawng, gas kaw na hall ndai hte gaw, kalang ta chyinghka pyi n nga ai dai hku, sa sa wa wa mai matut ai re majaw gaw, gas hpe gaw anhte ngam da ai re. Kaga nawku hpung ni yawng hta hpyen yen kabut mat sai. Dai majaw gaw, dai ni ndai ahkying aten hta e, anhte Wunpawng mungdan hta hpyen yen shagu ing ai e. Hpyen yen shagu ing nga sai. Mai sa, dai ni anhte gaw hpa baw rai ta? Dai ni anhte gaw hpa baw rai ta? Dai ni anhte mungkan shara magup hte e du nga sai ni gaw, anhte hpe Karai Kasang gaw u hka hpe zawn, hkrudu hpe zawn la nna, mungkan de dat dat ai re. Anhte dat dat hkrum ai ni re ai. Wunpawng mungdan sha-u, hpyen yen sha-u ing taw nga ai majaw gaw, mungkan de anhte hpe dat dat ai ni re. Dai ni anhte u hka i, hkrudu i? U hka i, hkrudu i? U hka gaw, tinang a matu n lawm ai galoi mung hpa n kam galaw ai. U hka gaw, tinang hpe dat dat ai, tinang hpe asak jahkrung dat ai, tinang hpe pawn ba asak jahkrung dat ai, Noa sanghpaw ni hpe shingdu yawn na, kam ai de sa mat wa gaw u hka re. Dai ni anhte ni, tsa lam shadang 90 mungkan de nga taw nga ai, kaw na tsa lam shadang 90 wa hte wa, jawng ma visa, hpa visa nga tim, ahkyak madung shawng lu ra ai, sa anhte dai gaw e, hkam la lu lam gaw, anhte a hpyen masa, mung masa, Jinghpaw Wunpawng amyu sha nga ai majaw, rai na re. Ning rai yang e, dai ni anhte kanu kaw na, mungdan kaw na, mungkan shara magup hte e, u hka zawn, hkrudu zawn, dat dat hkrum ai anhte ni wa, tinang a kanu bu mungdan, kanu buga, kanu nawku hpung de anhte n matut mahkai ai yang gaw, hpa baw hte bung na ta? U hka hte wa n bung wa na i? A langai mi, u hka hte n bung wa na i? Tinang a hpe hkye nna i, shangai nna i, asak jahkrung na, pyeng mat lu hkra, dat dat ya ai a, npawt nhpang, hkridun, hkringhtawng hpe n matut la ai hku, teng hkawm nga na i? Ndai ni, dai ni anhte ram ram myit ra na ten re ai. Mungkan de du sai re majaw, anhte gaw Jinghpaw n rai sai gaw, nga mung nga a ta law, rai n rai gaw n chye law. Dai hku nga mung nga ai ta? Anhte mung, dai mung gaw, ngai langai mi hku na gaw, dai daram ram ma gaw, n tsun shangun mayu ai. Dai daram ram ma gaw, n tsun u ga, anhte sai gaw sai hta re ai. Sai hta re ai. Gara mungdan de Europe de wa mi du de mi du ai nga mara timung i, nlung shalam hpai sa yang manam jang shat kaw si wa hkrai re. Hkum masu na sai gaw hpyi nga ai. Shingtawn pan manam jang, nga shap ai dum wa ai nang re. Hkum masu. Anhte sai na dai hku rawng taw nga ai gaw, nang hpa baw hku hpun yang hku hpun u ga. Nang kaning ngan de na wa mi di u ga. Na myi ma n mut wa ai. Na myi tum hta n galai yang gaw, mut wa na lam gaw n nga ai. Na ladi mung mana ga galu jat wa na lam ma n nga ai. N nga ai. Dai re. hpyi re ai majaw, kata na shan jaw, hpyi re ai majaw, shi a du hkra taw hpa ya hte e, galai wa ai lam nga na re. Rai timung, masha gaw myi man hkrang ndai, n ra hkrang ndai gaw, galai na gaw n loi ai. Karai Kasang dai hku hpan da na sa wa re ai. Anhte kanu wa, Doctor Latsup Rau Hkawng, mungga hta grai tsun tsun re hpe ngai mana maga n-gun lu ai. Hpa baw tsun ai ta? Nang Jinghpaw Wunpawng myu sha tai na re ngu na shawt wa hte mungga ga de du sa wa ai i? Kadai shawt wa hte n du sa wa ai. Bai nga e, anhte myu sha ni a mying ni hpe grai tsun ai, anhte kanu wa baw wa grai tsun ai. Teng rai le, ya Myen mung kaw gaw, kawlam lahkawng a laga jan ai. Tit, nambat, hnit, amying, dai kaw na she hpa baw ra, tawng le gaw chya, rang nga gaw ma. Anhte Wunpawng amyu masha gaw da, chya ma ngu n ga ra ai da. Dau hkawng nga ai hte maren la, tu shan nga ai hte maren la chye sai. Kaw hpang nga gaw la i nung i n san ra ai. N san ra ai. Dai daram mungkan hta tsaw dik ai family name hte, anhte a mying hte ting shaning ngang ngang kang kang madang tsaw dik ai mying shamying na lu hkra madang tsaw hkra, di tawn da ai amyu hpe anhte gaw dai ndai shaga ai. Family name mung n nga, hpa mung n nga re ai de, kayau kaya htaw bung san ai de, madang rai nem ai zawn zawn re de mahtang sharawng ai. Ndai gaw, uhka hte wa mahkoi bung wa, uhka ram wa mi ndai tim dai hta e mi lawu hprut re de gaw mahkoi yawng wa kun, myit yu na lam ni hpe dai ni ngai tsun mi wa re ai. Dai majaw gaw, dai ni, mungkan a chyum laika labau hpe yu ai shaloi, Israela amyu masha ni mungkan ting chyam na nga ai, gade hpaji chye, mana maga lu su ai. Rai timung, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw mungkan ting chyam na i, nga u nga mai, lu sut lu su na, hpan hte hpan tsaw she tsaw nga na Karai Kasang ahkang n jaw ai. Gara mungdan kaw nga ai ni mung dai ni Israel ni nga n pyaw mat sai. Yawng Israel mungdan de bai nhtang na, Israel hpe mana maga ya, kaga maka Muslim ni e, shanhte nawku htingnu shara kaw mana maga ngan e dum gap taw nga hpe e, n lu lu hkra anhte ya mungkan de pyen hkawm na, uhka zawn, singkaw hte tsu hkra rai na nga hkawm tim ya, anhte a mungdan hpe nhtang dat yu ai shaloi gaw, anhte pyi n madu na zawn zawn byin wa nga ai majaw gaw, dai ni Israel ni nga ma nga, Israel mungdan hpe gaw gap sai, n-gun dat ai, htam shi mahkra Israel mungdan e du sai, gaw gap wa nga ai. Dai gaw Karai Kasang a yaw shada lam chyum masa re. Dai majaw dai ni anhte, tsawra ai wa ni, anhte hpe mungkan hte shachyam taw nga ai gaw, hkrudu hte bung na matu re. Hpa baw rai nga sai, awng padang ngu ai Sandun lat hpe anhte hkai wa ra ai. Dai ni Sandun gaw, hkrudu di wa ai Sandun gaw, anhte Olympic hkan yu yu ga, mana maga ningtawn ningla re ni hpe hpa baw gup ya ai, Sandun. Gade tsawm ai n re, dai Sandun lakung hte hkri da ai. Ndai wa rai sai le. Ndai lu na matu wa hta hka she kaba gade shaman ai, gade shaman ai. Kagat gat ai ngu mung gade shaman ai. Gumhtawn htawn ai ngu mung gade she shaman ai. Lu sha n sha yang gaw n-gun yawng wa na tai, naw sha yang gaw hpung wa na tai na mung gade sha sharam yak na shakut taw nga na. Dan re na lu la na gaw Sandun hkrawng re ai. Dai majaw gaw tsawra ai, anhte kanu kawa ni, hpung masha ni, dai ni anhte shara anhte du taw nga sai ni gaw, tinang a, tinang hkri ba wa yang mung, ban sa na shara, Noa a sanghpaw zawn, dai ni anhte a hkinghkau nga ai, anhte a mungdan nga ai. Ndai gaw, ndai hpe anhte dagraw nna, ndai hkringhtawng hte, ndai chyeju hte anhte sa ai rai yang, hpa baw de bung na ta ngu yang, wanleng lam gran chyalu gaw wanleng hkawm ai de bung na re. Wanleng lam gran chyalu gaw wanleng hkawm yang gaw, kachyi shachyang ting mai ai gaw. Mawtaw lam gaw, wanleng lam zawn gade wa mi galaw da ai nga timung e, mawtaw lam gaw, ndai de, ndai de naw mai sit wa ai. Naw magaw ai. Magaw hkan mawtaw ni gade wa mi nang speed hte hkawm yang hkawm u ga. Ya Yangon Mandalay lam mung. Kai. Nnan ni gaw hpa baw da. 1000 mi hta, kilo 200 npu de n mai kau ai kap ai shara re. Yangon Mandalay lam. Ya gaw hpa baw da. 1000 mi hta, kilo 100 de n mai kau ai bai rai sai. Mi gaw kilo 100 lawu de n mai kau ai wa, ya gaw 100 de n mai kau ai bai rai sai. Hpa majaw, magaw ai hkan galau, awn ai hkan galau, dai rai nga ai. Tsang hpa naw nga ai. Dai na magaw ai kaw gaw, speed gaw, 1000 mi hta e, kilomita 30, 40, sha rai mat sai gaw. Re ngu na galang bai speed na bai kabye timung e, wanleng gaw, wu, htaw, shi lam gaw hkan mat sai gaw, shi hkinghkawng gaw hkan mat sai, shi shaman chyeju, ji woi ji wa bang ra kaw na, garan ya gaw hkan mat sai gaw, kaning hte dep na. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte gaw, dai ni anhte gaw, GKBC hpung masha ni mahkra, anhte a ji woi ji wa, hkringhtawng, ji woi ji wa ni a chyeju garan da ai punghkawng gaw hkan nna, hkum ting tek shagu, hkum ting tek shagu, awng padang ngu ai Karai Kasang jaw ya ai, ngai kaw tsun ai. Hkristu hta e padang manau hta n law shangun nna, shi a chye chyang ai manam pyaw bat anhte a lata hte, shara shagu hkan e shapraw shadan ai Karai Kasang gaw a nga u ga law, nga na, kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe tsun n-gun jaw na, anhte hpe e aten ladaw shagu hta e, padang manau hte ninglaw shangun ai Karai Kasang kaw na atsam marai n-gun gaw galoi mung hkam la na anhte, Tsanlun ngu ai awng padang lam hpe, galoi mung tinang hta e, tinang baw kaw chyawp da, tinang a lata kaw lang da na anhte a hkringhtawng hpe rawt ai. Dai ni anhte a kanu mungdan, dai ni anhte hpe shangai chyinghkai dat ai, dai ni anhte hpe kanawng shalun dat ai hte, galoi mung e, n htum hka yan, matut n hka rai ra ai. KBC, GKBC, nawku hpung timung e, ndai hku re ai chyeju hta galu kaba sa wa ra ai. Dai rai jang, punghkaw hkran garan da chyalu re ai wanleng lam zawn n re sha, mawtaw lam zawn byin jang, anhte kanyi, kanga, magyi, magaw rai nna e, lawan n du na kaw lawan n du. Israela amyu masha ni, ani sha re ai hkrun lam hpe kayin kyu kayin ai zawn, anhte kayin nna, manang ni gaw lai lai re hte n du na, anhte ahkyak ai hku re ai. Nawku hpung masha yawng ahkyak ai zawn, anhte magam gun, hpung a ningbaw ningla ni mung grai ahkyak ai. Hpung a ningbaw ningla magam gun ni mung e, galoi mung e, u hka myit hku n mai, u hka gaw hpa da, tinang a akyu n lawm jang n kam ai. Ndai ni. Dai majaw jang, hpa baw da, u hka gaw, tinang a myit hkrai shadang ai, n mai ai. Tinang a akyu ngu ai hpe madung dat na myit wa jang, tinang sha akyu yawm na n re. Tinang hte seng ai nawku hpung ting akyu yawm wa baw re ai. Hpa hpe mu lu ta ngu yang e, Ahkan, Ahkan gaw shi palawng sha la ai. palawng sha la ai shi. Palawng sha la ai gaw e, majan sat ai gaw hpa hkum la nga tim? Palawng sha la ai majaw gaw, Israela amyu masha ni bai majan sat yang sum ai. Tinang a majaw manaw manang ni mung si hkrum ai, jam jau hkrum ai, hkrat sum ai. Hpaji hta hkrat sum ai, bungli galaw hta hkrat sum ai, hkam maja lam hta hkrat sum ai, galu kaba kunghpan sa wa ai lam hta hkrat sum wa ai. Ndai gaw, anhte ningbaw ningla ni, hpung kawngsi kaw na hkawt, hpungtau hpung up anhte mahkra mung sadi ra ai lam re. Dai majaw yang, hpung kawngsi ningbaw ningla ni hkru hkru nna goi awn sa wa nga ai gaw, dai gaw gawng hkan, o jau jau, le jau jau, wora mahkyit, ndai mahkyit, wora le dumbri, ndai le dumbri, ndai mung, dai ni anhte matu, nang ngai a matu, chyeju hte wunli hpe hkam la lu na daram, n hkam la lu na lam hte byin wa lam re ai. Dai majaw gaw, dai ni, ga baw hta e, tsan num lap katsing di magrang da wu ai, ngu ai hte maren, KKBC na, nu wa hpung masha ji pat yawng gaw, lam shagu hta e, tsan num magrang hpe di nna, padang ninglaw lu let, tinang hpe e, pawn ba asak jahkrung dat dai shara de, tsan num magrang lang na, bai nhtang wa ai hkudu zawn, awng dang mu ga. KKBC hpung masha ji nban mahkra, lam shagu hta e Hkristu ngu ai baw hte kunghpan galu kaba sa wa na, padang ninglaw lu ai lam hkrai hkam la lu mu ga. KKBC hpung masha ji nban mahkra, Karai Kasang kaw na, awng padang jaw lu ai Karai Kasang kaw na, chyeju ngu ai, awng padang ngu ai, tsan num magrung hpe magrang tek jum lang la ai, dingman ai, dinghpring ai, kangka ai hte e, masha law law, htaw Noa sanghpaw ni kata kaw naw ngam nga ai ni a akyu hpe myit nna, ading taw, bai nhtang wa let e, akyu jaw ai ni tai nna e, ban hte ban, tsang hte tsang, KKBC mung, ya gade n na ai 10 ni nga yang, 25 ni Jubili galaw wa sa na. Ya aten kaw na, 25 ni Jubili gumhpraw Jubili ngu ni hpe mung, myit shingran mu nna, 25 ni garai n du yang galaw ra ai lam ni hpe, hpung kawngsi ni gaw atsawm sha myit masat na galaw hkra nna e, hpung masha ji nban mahkra shinggyit hkrip ra ra hte n-gun nga manga jawm ahkyin nna e, tsan num lap magrang ai zawn, padang ninglaw lu nna, Karai Kasang kaw na n htum n wai, gan ga ring ga ring chying ai chyeju wunli, KKBC tinang ntsa hta mung, hpung masha ji nban mahkra, naw shangai chyinghkai jat wa na di du hkra, ban hte ban, grai ngam gang rin ai chyeju wunli wungau hta e, dai ni dai na kaw na grau nna, ndai uhka zawn ndai sha, hkrudu a myit masa hku na, hkrudu a salawat hpe anhte Yesu tsun ai hte maren, sumnung htinggi hte e, chyeju hta e lam shagu hta, kunghpan galu kaba rat jat sa wa ai, gan ga ring ga ring chying ai, gumring gumrat ai chyeju hta e, asak hkrung galu kaba sa wa lu ai, hpung nawku hpung TKBC, asak hkrung kunghpan galu kaba sa wa lu ai, hpung masha ji nban yawng tai mu ga law, ngu na n-gun jaw law, chyeju. Tsan num lap katsing di magrang da wu ai, ngu ai asak hkrung ai mungga hte, anhte hpe shalai ya ai Sara hpe chyeju ai kaba sai.